Добрые дни, дорогие родители! Прежде всего, шлю вам чистосердечные приветы. Во-вторых, сообщаю, что я в настоящее время жив и здоров, чего желаю и вам. Сегодня в нашей части сержант Ужва едет в командировку в Орджоникидзе, и я ему поручил заехать к вам в гости. Но вы смотрите, примите гостя фронтовика как положено. Дунечка, ды йӕ ирон наливкӕ ӕмӕ кавказаг сӕнӕй хорз фен. Стӕй мӕн дӕр ма ферох кӕн. Афтӕмӕй дӕр нуазӕнӕй исты самал кӕн, стӕй уӕм кӕд кавказаг папиростӕ ис, уӕд Ужвӕн иууылдӕр хабӕрттӕ рарвитут ӕмӕ писмотӕ. Письма от вас пока не получал. Пишите почаще. Полевая почта 066 61 Саламатову М.В. Бадзи ӕмӕ Гагка, ӕз ӕй ӕрвитын ацы мбалы сымах номыл. Ӕз ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ ирон салам райсдзыстут. Гагка, ирон наливкӕ ӕмӕ уӕлибӕхӕй ӕнӕзонгӕ Ужвӕйӕн фенын кӕнут. Ужвӕ уын радзурдзӕн мӕн тыххӕй. Йӕ часты ӕрӕджы кусын. Салӕмттӕ уарзон бинонтӕн, ӕрвадӕлтӕн ӕмӕ ӕппӕт сыхбӕстӕн. Ваш сын, капитан Саламатов М.В.